Sanibona ney'ngane zakwethu, ake nginibingelele phinde futhi nginamukele kwi-channel ehamba phambili ke mina-ke uveza untuthu ungakhumalo bathi elast bona abagumede mhlawumbe mangabe usemusha kuleli khasi zophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukungilandela ku-Facebook ey'ngane zakwethu Radio Inkezo ZA. Khasi lami lelo esilisebenzisa laphana ku-Facebook engicela ukuthi niphume iy'nkalo zonke nifike ningifollowe laphana. Wey'ngane zakwethu umculo amaskandi ukhuzana umfokampungo swenza adume ngazo kulezi zinsuku njengoba athole nensiza kanyangiwe laphana uJumbo, insizwa ecula umculo wokholo, umculo wegospel, kodwa singene eshiqa emabhenqeni ngenxa yothando nje likhombisa abaculi bakamaskandi laphana kanjalo nabalandeli njalo. uJumbo ke mangabe semcimbini uyabonakala perform izingoma zabaculi ezidumile laphana iy'ngoma zabaculi ezingama-hit laphana kwi-performance yakhe asuke ayenza laphana. Ngaza kwethu kuJumbo oka laphana ukhuzana usevele wadedela enye iclip yamavidiyo laphana ebuza abalandeli bakhe ukuthi mangabe yangena laphana emcimbini wokhole bangameseka yini laphana. Wasebazisa ukuthi kuphi-ke azocula njengakho laphana, iyiphi indlela azocula ngayo. Ngaza kwethu-ke mina ngokukhulu ukungananazi ingandi kakhulu ake ngivele ngikudedelele vidiyo izwele ukhuzana ehlabelela laphana njengabaculi begospel laphana ezibuzela ukuthi yena mhlambe mangathiwa mhlambe ucula igospel ngameseka yini na. Mhlambe kuthi nokwakho ukuphawula emva kokuthi ubone le video ungiphendule ku-comment section ungitshela ukuthi mhlambe ngempela indlamlenze mangathiwa mhlambe uyangena laphana emculweni wegospel uphi mhlambe okucabanga ukuthi ngakwenza laphana. Ngaba mnandi ngingacula, ngaba mnandi mawuzwa le clip hlala ne-comment section. Ngaza kwe sengiphuma kanjena kodwa ngiyathembisa unyabuya futhi nezinye ezilandelayo ku-video elandelayo. Ungakhohlwa ungilandela ku-Facebook @Radio Inkezo. Niziphathe kahle la ivideo. Hayi kodwa bafethu, hayi gospel ngayishaya bafethu. Thina lapho Jumbo Lungelo ningangamukela nje awuthi ke ngenza malokhuzana ke ngenza ama-audition ngithi yiyo le ndlela abafethu yiyo ngithi yiyo le ndlela itwa iyo le ndlela